semuanya, aku Amik Duyokta ibu-ibu anak satu. Kegiatan liartiku diwarnai juga dengan berbagai workshop dan kegiatan produktif lainnya. Salah satunya aku dapatkan dari BLH atau Bali Loves Handmade. Hari ini aku dapat kaos dan juga ID card. Aku anggota ke-48 nih. Karena BLH juga aku bisa ikut Women Leaders Prepreneur dari Pertamina Foundation dan menjadi salah satu UMKM binaan Pertamina Foundation. Terima kasih ya Bali Loves Handmade. Kalau kamu berkenan daftar, bisa cek Instagram @balilovefashionmade ya.